khapra pangke rijakha khoroksa sala NIT laltilabo forest department o sebu khainai khumulungni taipru eba kipru lamanga dawa asuk tongnai khoroksa bukubjek no bait bai to thai ri pakha kok tamamu saiman kha sala suak nengjak henei aboni bagainya beri botol lok eba gana gini tonai rok mono romei tonai kha Sono Zak. Kalau baik lagi gini, ini. Thấy cái giống một thứ ba.